Umuvugo. Mwarukwiye. Mwarukwiye uteye ubwuzu, umuco mu bandi unkumbuje uwa Gihanga, urambara ukikwiza unkumbuje u Rwanda, ntutereka inzara uri mudatenguha, umwanda warawuciye ntawe ugira, mu bari b'uru Rwanda uzahora uri imfura muri bose. Itetere shenge mwari w'i Rwanda, sinkutaka ubwiza kuko hari n'ababuhanga, sinkurata ikimero kuko hari n'abagihaha, ndakurata umuco w'ubutore urusha abo bari, ingeso n'ikinyabupfura n'ibyo uhorana mu bandi, intambwe n'urukundo byuje uburere wahawe n'urwakubyaye. Yewe mwarukwiye, erega reka ubahige ni mu gihe, kandi burya amata agira agitereka, ubyuka imbake ukubura intanzi z'urugo, amarembo ukayanoza yose, nyir'urugo yahinguka ukamwakiriza amata mu nkongoro yuje ubwuzu, uyanyweye agashira inyota agashimira muberarugo, umwari ukwiye ubereye u Rwanda. Umwari mvuga si nk'uyu, ubyuka yireba indorerwamo zikagatorwa, ubwiza bwabukesha mukorogo, intambwe azagendera ikimero ngo barebe taye, isuku yahira akajya ngo n'imyenda y'imbere iharirwa umukozi, inzoga yarazihazanywa nk'uri kurushanwa. Umujyi waramwose haciye abagore bahisha abagabo babo, simene nk'uwo nge ndarata umwari umenya ko bwije, akamenya gutegura ameza hakiri kare, uzi gusasa neza no mu kirambi, uwaganiriye na nyirasenge, uwo niwe mwari ubereye u Rwanda. Abubu baje koko harajwe, babyuka birunga izuba rikarenga bakigera imiringa, ibyo guteka babihariye abakozi bo mu rugo, ingendo zidashira nk'iza papa, imisatsi yarashokonkoye ntibakikoza tondezi ngo bararema isura. Ndashima umwari ukwiye, uhugira mu turimo two mu rugo, utagira igihe cye yangiza, nyir'ubutoni akesha u Rwanda rwamubyaye. Mwari ukwiye ntuvuga uhangana n'ababyeyi bawe, indero n'ikinyabupfura bihora imbere yawe, shenge ni wowe mwiza w'urwa Gasabo, singutaka bimwe bisanzwe, wakomeye ku busugi bwawe unyurwa n'uko uri nturarikiza iby'abandi. Ukuri kurakurangura inyamusa n'inyange urugo rwarakwigaruriye, uraseka amasaro agaseseka, ibiganza byawe byuje ubwuzu bisa n'umuringa, amaso akeye nk'inyana ziri mu ruhongore, si ukugutaka ahubwo urabaruta. Shenge umuco uracyaha ufite ntawe urata, urahabwa ugashimira, ntuyabira abasore bose ubonye, ibanga ni ukuguma gupfundikira agaseke, uwo washimye niwe uzagapfundurira. Wonse utuje ababyeyi bawe baguhana ugacisha bugufi, impanuro wahawe wazibitse ku mutima, nturi nyirabishwi wibagirwa gutaha, ntuzerera uhora ku ruhimbi. Abubu bakunda imari n'igihagararo, ubwiza n'isura si byo bishaka, ingeso nziza n'umuco nibyo birukomeza, intango y'ijambo ikaba umusingi wo kurushinga, ntibacyambara ngo bikwize impenure zageze hejuru y'intege. Byavuye mu bana byageze no mu babyeyi, nibaza uburere nyampinga azavana kuri abo babyeyi bikanshobera, babikora bitwaza viziyora. Ihorere mwari w'i Rwanda, nubwo bagutuka ngo ntuzi ibigezweho, bibuke ko ibishashagirana byose atari zahabu, kandi ntawe utagira inenge na nyirahuka igira amabinga, igumira i Rwanda igicumbi cy'umuco gikomeze. Ntushidikanye ukomere ku ibanga, wumvire ugume ku ntego, burya ko imuhana akaza imvura ihise, wikigana iyo mico y'ahandi, usigasire umuco w'u Rwanda, ugume ku butore watojwe mu rwa Gihanga, maze ushire amanga ku bagushuka. Reka nsubike sinsoje, burya umwanzi w'ibihe ni amasaha, gusa sinzicara ngo ndebere, nzagumya mbacyahe wenda muzikosora, habwirwa benshi hakumva beneyo. Yari umusizi ukunda u Rwanda n'Abanyarwanda, Havugimana Peter, murakoze murakarama, mugire ishya n'ihirwe muri uru Rwanda.